Pi Kai Za Cin in ah, leitung nuntakna hong beisan in ah, ei zong i lamen het kei a, himah leh, leitungah i cih pen, i nuntakna i cih pen eima geelna bangah a piang hi lo in ah, Pasian geelna bangah a piang hi in ah, tua in ah tu in ah pawlpi min tawh hehnepna tutpihna nei nuam ahih manin ah, ziah, Pa Thang Za Tung a pianna sanggam hi in ah, Upa Sum Mangte unau i nipi maw, Pa Muan Liante i nipi cih dan hi in ah, amau a lem, inntek lamte a lemte ziah hih lamah hong tu phei hen la, Lai Siangtho hong sim ning in ah, tua khit teh worship lamte la dawng khat na kiging un la, worship lamte la dawng khat sa ding in ah, tua khit tak ciangin ah hun khempeuh i kipat theih nadingin ah, denteh siate khat in ah, hong sam, a hun zui khat in ah hong sam kik ning maw. Lai Siangtho hong sim ning. Job sung hi in ah, mihingte a nuntak hun tom a lungkhamna tawh kidim hi. Amaute pakpal bangin khangin keupak uh a, nilim bangin pai hanhanin min mangthang uh hi. Ama nuntak tan ding kisehkhol a, a nuntak ding kha bangzah kiciangtan khin hi. Nangmah in na ciangtan khin a, kikhel thei lo hi. I nuntakna pen Pasian in ah worship lamte zong dam in hong kah toto hen la maw. Worship te hong kah to hen la. I nuntakna pen Pasian in ah nai bangzah, ni bangzah, kha bangzah cih pen hong ciangtansa hi in ah, i pi Kai Za Cin pen Pasian in ah kum 80 val, 83, 84 bang, Pasian in ah leitungah a hute kawm in ah, nuntakna a pia hi in ah, Lai Siangtho mahte, Late sungah David kumpi in ah bang ci hiam cih leh, mihing nuntakna pen i kum a tam leh thupha i ngah leh pen kum 70, kum 80 bang kidam thei ci in ah, Topa'n kum 80 val damsak hi in ah, kei bangin, i dah kawmkal ah kihehnep huai ka sa mahmah a. Tua in ah Pasian in ah a nuntakna a lak dan ziate zong i theihsa ahih mah bangin ah, inn lum lo lum, biakinn lum ci mai ni, tua mun panin ah a nuntaknate Pasian hong laksakna hi in ah, gal le sa kawmkal panin hong laksakna hi lo in ah, tua zong, kihehnep cingtak sa mahmah ing. Tua in ah la dawng khat, worship lamten hong sa hen, hong pan hen la, mipi ding to in ah, tua khit tak ciangin ah, a la sak khit tak ciangin ah hun khempeuh kipat nadingin ah, Sia Thang in ah, hun khempeuh kipat nadingin ah hun apna nget neihsak le maw. I lungnuam hi Jesu muang leng. I lungnuam hi Jesu muang leng. Amah hong ken bang, amah hong ciamna muang leng. Jesu, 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 ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo hi. Jesu, Jesu, nang ka Jesu, amah muang semsem muang. I lungnuam hi Jesu muang leng, hong sapna si muang leng. I lungnuam hi. dam, hong dam, hong siangsak thei a si. Hong dam, hong siangsak thei a. Sungah upna tawh bual le. Sungah upna tawh bual le. Jesu, Jesu ken ka muang. Jesu, Jesu ken ka muang hi. A muanhuai na thei zo hi. Jesu, Jesu, Lalpa Jesu, amah muang semsem muang hi. I lungnuam hi Jesu muang le. I lungnuam hi Jesu. Mawhna pumpi nusia le. Mawhna pumpi nusia. Nuntak lungnop tawldam nuamna. Nuntak lungnop tawldam. Jesu khut sung pan sang le. Jesu khut sung pan sang le. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu ken ka muang hi. A muanhuai na thei zo hi. Jesu, Jesu, Manpha Jesu, amah muang semsem muang. Jesu kong muan theih ka nuam hi. Jesu kong muan theih ka nuam. A manpha lawmpa na hi. A manpha lawmpa na hi. Hong honpa aw, a tawp dongin na ompih ding ka thei hi. Hong honpa aw, a tawp dongin nong ompih ding ka thei hi. Jesu, Jesu, Jesu ken ka muang hi. A muanhuai na thei zo hi. Jesu, Jesu, Manpha Jesu, amah muang semsem muang hi. Thungen ni. Topa, Nipi ni mihing service biakpiakna nuamtak hun khat nong zawhpih khin a, ka nuam mahmah uh hi. Tua khit ciangin Topa, leitungah Topa mihing taten Topa, pel lo a ka phutkhak ding mabante, Pi Kai Za Cin, a nuntakna leitungah kum 83 nuntak khuan nong piaksak a, a tu a tate kum 83 bang oplum in ah, aw Topa, khualzin zinzin na tonpih khit ciangin nang in a hu na kopte hong laksak in. Tunin Topa, hih USA gamah om ahi, aw pianpih laikum zom Pa Thang Za Tung pawlpite in lainat in ah, aw Topa, hun bawl in a hehnepna hun ka bawlna sung uah a masa penpen in nangman hong tonpih inla, hong kithuahpih inla, na hoihnate tawh Topa hong oplum ngiat ta in. A kigen ding thute, a kisa late, dahte sung pan a dah diak na tapa le a zi a ta, a tu a tate, a nusiat innkuante a dingin a khempeuhte a dingin ah Topa, hehnepna kammal le Topa, hehnepna la a kicing ding Topa nangman thupha hong piaksak in, na sathau hong nilhsak ta in. Hun khempeuh a kipat panin a laizang a tawp dong nuam le siangtho limci namte hong zawhpih ding lunggulh in, a nungta min manpha belna Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap uh hi. Amen. Tuni Pi Kai Za Cin tungtangah in ei pawlpi ngeina om mah bangin ah, pianpih laizom te hong nusia om ciangin ah, ahi zongin ah nu le pa sanggam cih dan ahi zongin ah tate om le pawlpi in ah ngeina i neih ahi, i tutpih ngeina mah bangin ah hehnep tutpihna i neih mah bangin ah hih tan ciang Topa in hong gualzawhpih a, tu-in ah amau patungte ahi zongin ah inntek lam panin ah gen nop zahzah uh a gen ding hun ah hun a pia hi ni in ah, tu-in ah hong kipan pah uh leh cih tua a gen hi hang ei le, hong pai han le. Tuni kikhop man ciangin ah gilkial ta hi ta leh, gilkial thuak in ah hih bang hun hong ngakpih tentan, hong hehnem u le nau pawlpi a mi siangthote khempeuh Jesu min tawh na taklam khut hong len ing ei. Tuni hun a sau lo thei penpen dingin ah gen nuam ing in, ahi zongin ah hong sau khak le zong sanggamnu a ngaihna hi maite maisak ni na ci mai un la. Tuni-in gen nop tam peuhmah in ah, ahi zongin ah tuate lakah a tu kauh vive in hong gen nuam ing. Ko ka pu Lut Tun le ka pi Goih Nem i suan teng pen numei li le pasal li pha in ah, tua sung panin ah ko a u pen ka pa Sun Khen Thang ta, numei thum pasal, numei thum le pasal thum dan in ah, ahi hangin a masa pen numei khat pen Nem Hau Cing a cih pen in ah hong nusia in ah, a neu lai in ah tua pen kuaman hong theihpih man lo zah dong in ah, ka pi tu hi in ah, tua ka u Cin, Kai Za Cin pen nidang in ah i khua lamah khuata cih zoktak galkap tum pen kitupi ngaihsut mahmah ahih manin ah, ka u Cin, Kai Za Cin pen ka pakai Sun Khua Kai in kei hong pia un cih zong hi khol lo ding napi in ah, galkapte paltante kimai et ahih manin ah, ka pakai, ka pa zom in ah Sun Khua Kai, Kai Za Cin ci in ah ama min na tang in ah, tua bangin a paito a, tua ciangin ah ka pate unau a tom in ah, a tu kap in ah a paipi khat hong gen vat ning in ah, ka pate unaute numei li le pasal li ahih khit ciangin ah, ko unau sungah tua den a kong gen teng numei thum le pasal thum hi in ah, tuate ko unau sung panin ah a masa penpen in ah tua naungek sim loh ka gol khit ciangah hong nusia ka u Cing Go Niang, ka u Cin, Kai Za Cin nuai a, tua in ah 2010 pawn in ah hong nusia in ah, tua zawh ciangin ah ka u Dal, Awn Khan Dal, Muan Lian pa in ah Malaysia ah 2018 kumin hong nusia cih pawlpi in ah i theihsa mah bangin ah nong phakim tek uh a, kidahpihnate zong kicing dildel in ah, ana huai liang in ah himah taleh guahzu daikai nuai ah kibuai mahmah hi taleh Topa na itna uh tawh hun nuamtak nong zatpih manin ah nakpi takin ah lungdam thu hong ko ing. Tua ciangin ah ko ka pate unau sung panin a dam lai khat om in ah, ka nita, ka ni Man Khua Dim, tua in hong dampih lai in ah, tu in ah ko unau teng panin ah pasal thum le numei nih panin ah kei le ka u lian Sia Kam Tun Lian Kam bek a cian lai suak ung. In ah tun ka u Cin, Kai Za Cin i tate pen numei nih le pasal nga a dam hi in ah, pasal nga a piang in ah, khat pen a neu lai in ka pa tu, kum 1 zong a pha nam maw. Tua tengin hong nusia in ah, ken tua pen thei in ah, Sia Noih nu, Sia Noih nu tunga hi in ah, Sia Noih nu bangin, Siamah Niang Sum bangin thei lo ahi ve. Tua in ah, aw a om maw cih dan khawng a gen lai ahi ve. Tua in ah tu tung in ah, tua teng banah ka U Cin ka ngaihna uh, ka U Cin bangzah taka ko nau sungah thupi hiam cih hong pulak nuam ing. A nungak lai in ah ka nite ta khat cin ngai in ah, a hiang in ah ka U Cin ngai lo in ah tua tawh hong kikhen in ah galkapte tawh, galkapte khat tawh hong kingaih ciang in ah, a galkapte mah thupi sak ahih manin ah, galkapte khat tawh hong ten ka U Lian Pum Za Lian hi. Ka U Lian Pum Za Lian in ah naulakte khat tawh hong kiten ciang in ah, ta numei nih le pasal li hong nei suak in ah. Tua ciang amah pen 1984 teng in ah cancer natna tawh hong nusia in ah, amah pen kum 50 zong, kum 50 kim khawng bek pha inteh a kum bel. Ama kum cih that ah ei kum zong tel khang in ah. In ka U Cin pen, a nunnem mahmah, a lungduai mahmah. A pasal in taitai ta le zong a dawng vetvet lo, kam khat zong pulak vet lo. Ka U Cin in ah, ka nu zong tua bangmah in ah, khua sungah ko zong thei kong e, khuapihten, ka khuapihte un ah, ka U Cin le ka nu pen khua sungah midik pen, micing pen ding in ah, kigen in ah, tua lamsang in ah a minthang liang ci mai ni, kiphah na lo in ah, ka nu le ka U Cin pen, midik le a pasalte bangbang a pau zongah a do vet lo, nute khat hi cih tua hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah a tate dong takah Siamah Niang Sum ahi zongin ah, a nu it ngaungau in ah, a ta numei a ta pasalte a nu it ngaungau in ah, bangzah a ki-it hiam cih leh ka U Cin bangin pen, a tate khual a pai ding pen phal vet lo in ah, kah ngaungau in ah, tuate a tanute, a tanu khat bang, a tanu neu pen bang bel a lawm neih ding pen a awi loh khat pen kap ngaungau in ah, tua bangin ah, a tanute, a tapate a it dan ka pha kei uh a, ko tua zahin ka tate it siam zo lo hi mah ta leng ama it dan pen ka pha zo kei uh a. Tua ciangin ah Zangkung hong paisuk in ah, Zangkung ah Sia Noih nu, Siamah Niang Sum tawh a nu ta in ah a ciah ding ciang sih kikah zah sangin tua a kah zah sangin na se zo ve aw. Nakpi taka a nu ta kingawng kawi in ah kikahkah mawk ahi ve. Ei nangawn i loh a liang in ah, ka U Cin pen itna ngah mahmah in ah, a tate in la it cihtak it ngaungau in ah. Tua ciangin ah hih, dena Muanlian pa i hong nusiat tung bang, bang ci hiam cih leh, tua laitakin ah ka U Cin pen Aizawl ah om in ah, Aizawl ah ngap lo lungtang nat nei cih gen ahi ve. A tua lungtang nat tawh pen hih thu pen za mawk leh amah pen inn hong tung nawn lo ding cih pen lawmte a lung uh kham ahi ve. Tua hi ciangah gen vet lo in ah ciah ni ci, ciahpih hiau. Mawtaw tawh Tedim lamah, Haimual lamah paipih in ah inn tung, inn a tun teh gen. A lawmlawm no i gen lo a ci ziau len aman na thuak siam bilbel in ah, Pasian hehpihna tawh tuni ciang cidam ludam in ah, thagui nat khawng nei in ah hi mah ta leh cidam takin ah, tha takin ah hong dampih in ah, hiah Sia Michael pa padal in ah thupha ka piak ciangin ah na sih mateng na dam o a cih danin amah pen a sih mateng a dam ngiat ka U Cin hi, Pasian thupha ngah hi cih tua pen hong gen nuam ing. Tua in ah ko ka pu Lut Tun le ka U Cin pen a sih dan uh pen na vet lo a, a si pen ko inn sung bang ko amau gel. Ka pi zong a nat lam tel kei a, kei neu lai ka hih man thei keng in ah, a na maw na lo cih bel thei lo ka hih manin ah, tua bel hong gen thei keng. Ka pu le ka U Cin pen na lo ngiat cih cih pen ka tel sitset in ah, tua hong gen nuam ing. Tua in ah, tua panin ah a tapa Bu Pian Khup i cih hi sana hong pai. Tua pa in ah vanleng helicopter sapsak in ah Tonsim ah, Tonsim ciang tun hi zen ahi ve. Tua in ah a tate itna ngah mahmah in ah, tu-in ah zong a lamdang mahmah, Sia Noih Nu, Siamah Niang Sum in a nau mun ah na ciah to in ci-in ah, va ciah to in ah, ciah to, na ciah to in bangbang ahi zong na lanseih koma hong sik nung a cih ciangin ah, a lanseih sik in ah ciah to in ah, a tun tua pen birthday, February kha ni 1 ni a birthday ding in ah, nong lap kei dih uh a hong kinawh un ci-in ah, tua a cih hangin ah amau hanciam zawh thu hi lo, ahi hangin ah lap liailiai a tung dan ahi ve. Tua tak ciangin ah, tua zan a Nipi ni zingsang a kikhop, va kikhawmkhawm in ah, a kikhop takteh Praise and worship kipan in ah hih a mai-a tu, a dingkhawm pen tusuk dan a, hih bangah khukdin dan a om in ah, tua panin ka et uh leh amah na nak nawn lo hi ci mawk ahi ve. Tua hi ziau lel in ah, tuni in ah, Pasian in kulsa in ah ka U Cin pen, Topa'n a laksak, hong laksak hi cih pen, Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Tua in ah, ka U Cin pen a nunnem bek hi lo in ah, a khut tung a nuan zong lim diak in ah, kei bang ka neu a kipan a itna giakgiak in ah, Siamah Niang Sumte unau, Sia Kap Pui ta leh Pu Tung hong giak in a cih ciangin ah, ka tute in kei hong ngai ci-in ah kei zong kisa thei ngam vet lo in ah, amau hong ngaih zah mah in kei zong ngai pai in ah, giak denden in ah, amau lak ko in ah giak nuam a kikahsuah den. A nu le a pate in kai ta leh ut lo. Pute hong ngai bilbel in ah, ko bangmah hi lo hi mah ta leh hong zawng in ah, gatum cip zong kham zo lo hi mah ta leh hong, a pute hong it hong ngaihna, Siamah Niang Sum in tu dong a gen tangtang ahi ve. Ka pute in ah an lim ta kei leh ka nek pen ka lungkim, ka cidam tuam hi ci-in ah, ka pi ka ngaih dan ci-in ah, Paden Pau panin ah, a meidek a Paden Pau pen tawh en to leh ka inn uh kimu lian. Tua pan a ka inn, ka phaitamte inn pen mun, ka inn uh pen kidawk milmial in ah, ma inn pam a ka pi om dih ci leng ci-in, tua bekbek gen ahi ve. Tua in ah, ka U Cin pen ka nu bangmah in ah, ka ngaihsun a, ka pianna nu zah in ah, kei hong khual ding, kei hong kem ding, kei hong huh ding mah in om in ah, ko unau teng bek tham lo hi san ah, a genthei haksatna a thuak, a nek ding dawn ding a kicing lo, ko unau sungah Muanliante ahi zong, ko ka hi zong, daipam ah ka om laitak un ah, a nek a khamval cih ahi lo, a neih sunsun hong kheltawi in ah, hong khol in ah, hong pia, hong pia sim in ah, cih bang hi in ah, Muanlian bang a gen tam mahmah in ah, kei pai khit ciangin ah, amau gentheih haksatnate, a huhnate hong gen ciangin ah lamdang ka sa mahmah. Tuni in ah, Pasian thupha tawh ama nuntakna, a siatna lam peuhmah om lo gen ding ka thei kei a, Pasian muhna bel thei khang. Leitung ci le sa ah ko unau teng a ding in ah, ka mawhsak nading uh peuhmah om lo in ah, kam nem in ah, awkhum bekbek tawh hong hopih in ah, ka nu na in ah zato ah, amah giakcip, a sih dong giakcip cih bang dan in ah amah pen natvil lah citak, ciahsan nuam nawn lo. A dam kei le a dam lohna banga om, a dam le zong a dam mah teng a om ding hi mai cih dan in ah amah pen, tua bang hi a, tua in ah ka nu bang a na ci in ah, Thang Za Tung hong paisak un ci in ah hong sap in ah, khualpute cia ka phadiam thei keng in ah, ka pai tak ciangin ah, ka pai zawh zan nihna aman hong nusia hi ve. Tua mah banga hiah a tanu a nautumnu Ning San Lun, San Lun in ah ciah to in a ciah a tun zawh zan nihna maw, zan thumna, zan thum zong tam man nai lo ding hi ve. Tua ciangah a nu dam sitset kim lai inah hong nusia cih ka ngaihsut cianah, lamdang sa ing, Pasian i vaihawmna, Pasian i geelna khat pen ko unau teng a dinah Pasian hong ompihna lamdang sa ing. Tua inah ko Cin inah tuni ciang ankhing, khangluite pau le ankhing tuibuk a cih ko a dinah hong iksik lo inah, a gentheihna zong, a haksatna zong bangmah hong gen ngam lo inah, a pasal i taina om le zong, a lungkim lohna om le zong a pulak vet lo mi khat hi inah, mi lungnem mahmah kha ci cih tua teng hong gen ing. Ka gen ding zong a dang om nawn lo inah tua teng mah hi in cin, tuni inah keimah hi sanah hong ding lai ning inah, a gen nuam khat peuhpeuh, khat khit khat a hong pai nading a masa inah ka innkuannu hong pai phot le maw. Tuni inah kilamen lopi in zan ni inah nopna i kimu khawm a, tuni inah gelh khol het loh le ngaihsut khol het loin zan ni lungdam laitakin ahi bang zing ciang siatutpih om ding ci gen le, aw tua bang peuhmah piang kenteh kici liang ding hi napi in tuni in ei gelhna sungah kihel loin Topa gelhna tawh zan ni lungnuamin kimun tuni in siatutpihna ah hih bangin it le ngaih teng pawl le gual u le nau a kawm a ciatin tuni inah itnate nong lak uh a, ko zong siate inah tuni tutpih dia cih ciang ko zong aw pawlpite in i nopna i zongin, i lungdamna i haksatna pawlpi hoih nei in ahi bangin ah hong tutpih thei ding cih hong gen ciangin lungdamin tuni Sia Hoih Nu zong Sia Ma Niang Sum zong vok khawng go in ah no teng tom khawm leng cin hi napi in ko ka pawlpite in tua bang hong ci cin no teng itna mah i ip lah ci nin maw, ko zong hong tai saisai in ah ko pawlpi teng tawh tawmvei hun va nei nung ci in ah tua hong pai hi in ah tua hong pai thei lo tu in ah a sa bawlbawl a om lai Muan Liante pawl zong tawmcian lai Dal Pau zong a tanu mah a zan a kipan a buai nopna dahna a sa va go in ah tun tua pan hong tai in Sum Mang zong lampi hong taitai lai Muangpu zong cih danin Muan Lian bel a sa bawl dih a u sum in tho gawp paih ciang ama tang e zia tate hong pai in cin ah i thei teng hong kihawm bawl gawp hong in tuni no teng tawh hih banga i siatutpihna hehnem dingin no teng maitang ka muh man un lungdam mahmah ung. Tunin ka u tawh hong gensa mah bang ka nipi uh pen mi hoih mahmah tua bang mi i ei nute tek zong leitungah ei nute tek pen a hoih mah hi ahi zong tua teng laka mi gen penpen pen ka nipi uh pen ko phah bek cih bang hi lo in ah Tungzang khuazang in ah Sia Kap Pu nu mahmah piangtapi kicin tua mahmah cin mi khempeuh a neu a lian itna ngah ngia cin mi pawlkhat cin u pen ahi hang a sanggamte a zawng deuh khawng simmawh a hau deuh khawng en thei hi phial mah le ka nipi uh pen i haksat mahmah laitakin zong hong hehpih ngaungau i senpi ciangin zong lungdam ngaungau. Nung bang ko bang kiho zel in ah amah Pasian a zahtang mahmah kikhop ding mah nuam a sa ngaungau hi in ah Pasian thu mah hi in Pasian thu tu dong khawng Pasian min phatna la khawng a sa lai hi in ah kiho leng Sangbawi nu, Sangbawi pa naupangte, Sangbawite unaute a dam hiam, Summangte unaute a dam hiam ci-in ah Muan Liante a dam hiam ci-in mi khempeuh tua bang itna hong lak kim in ah kiho leng ko bang Kimboih pen ka nipi tu in cin lawh kim ci-in ah ka tate ka naute lo kim ing a ka cihna ka phuh hi ci-in ah Kimboih pen a tuphin ka tunu Kimboih a dam hiam, koi a om hiam ci-in ah hopih kiho sunsun leng kimu zel in ei nipi cin ken bang ni nipi aw i Kimboih zong amah sang kah lai-in bangmah sum thalawh nai lo, amah sum thalawh ciang zong sum hong thak ding khawng cin amah bel Pasian huhna tawh sum le pai lam bel a tate senpi mah man sum le pai lam bel ei thak loh zongin ah ahi zong nuamtuam ahi cimawh lo ci ni ahi zongin ko zong itna mah tawh nipi itnate nu tangin ka neih mah bangun nute ni cih khawng lungdam bawl ni cih khawngin ka hih theih zo in ah mohphute khakin tuate lungdam hong ko tangtangin a cihtak lo hangin ah itna hong lakin ah nipi hoih mahmah khat ngah in ah tua bang man phong a tute kiang pan hopih nuam ing ei cin tua bang tek a hopih zel uh a tuna nipi cih pen om nawn lo ding cih ngaihsut ciangin ah kithanem mahman kingai tek mahman ka nipi peuh itna ngah mahmah itna nei ngai mahmah mi khat ahih manin ah, ko a kuamah ciacin zong ngai mahmah ung cih tua hong gen ung. Zan ni nung tua ciang ko bang ka kiho tawpna uh pen, nunga Sangbawite mopawi zawh ko, Pasian huhna tawh nipite papite kei i u nu khat om in ah Kawlgam ah, ka mo i hong tawi hi ei, nikten puansilh hong tawi, nik kong khak ding uh hamsa in ci-in ah ko, u le nau teng nite cih bang teng khat tek khak in ah tua bang amah lungdam lua in ah, aw i mo i hong tawi maw, no sum hong khak maw ci-in ah nuam lua in ah ko kiho kei in ah, amah pen thu hoih mahmah kingai a kiteng mah hoih Sangbawi, a man hong khak un ci man sungah, phone sungah man khak in ah, Sangbawite nupa zong kituak mahmah hi, lungdam mahmah ing ci-in ah tua bangin ah ko, ka hopih zel uh a, khasim ka hopih zawh loh hang kha ni hal cih bangin mel kimu a kiho den in ah, a kiho tawpna uh pen, Sangbawite mopawi zawh zat, December kha ni 21 ni a ka kiho lian uh hi in ah tua zawh zong, a lai hom nawn mel lo a ci a kiho man nawn lo leh tua birthday a bawl teng hi in San Lun Tun pen nunga ni lai ni a tung to hi a tanu neu pen tua ni zan ni tam man cih dan hi in ah, ka nipi uh pen it mahmah in tuni in ah kuamah takin, tu itna hong lak in ah hih bang hun nuam hun pha no tawh, mi gal laksa lakah, om in kisiat bat ding le kitutpih ding om thei kei mah leh tuni in ko i nipi hong nusiatna hangin hong dah hong kahpih pawlpih mi khempeuh tungah lungdam mahmah ung cih tua teng hong gen ing. Tua ciang tuni hiah, i hun tawp ciangin ah, Sangbawite la om ta in ah tuni ei teng i nek dingin ah, nek theih tuamtuam va lei in ah tua teng a ne loin kuamah ciah loin gilkial pipi a gilvah tak ding hi kei mah leh ka nipi uh ka phawkna uh maw ko, ka nipi hun uh tuni a tawpna na vah ko va dingin ah, hiah Sangbawite la om ta zongin nipi phawkna in ah, a neih sunsun in sum va lei, nipi phawkna tawh nek theih dawn theih a va la ka hih manin tua a kuamah takin hong neksak kim un cih tuni itna hong lak pawlpih mi khempeuh u le naute khempeuh tungah lungdam thu hong ko ing ei le. Tu-in ah Dalpau, pai ve le, Dalpau nong kan uh le. In. Bangbang ai, hello, in. Pawlpite in ah dahna a mate, nong dahpih man ka lung, kote ka kihehnem thei uh a mate, in ah ko a dingin ah, ko nau a dingin ah ka nipi taktak hi in ah, in ka nipi hong itna pen, in amah pen a lungduai ngiat hi maw, in ah kote in ka hopih zo tawntung kei uh a, ka pia zo tawntung kei uh a, ahi hang amah pen a lungduai ngiat mate, in ah ka ni hi in ah, in numan le patung in zong tampi tak gen khin in ah, in ko pen ka hopih ciangun na dam uh hiam, na unaute na dam uh hiam mate, in ah kua khuan ka hopih ciangun ah, in hong dong tangtang in ah, in tua ciangin khua lamah ko bang in Kawlpi ka ten uh sawtpi an dektak hong suak in ah, tua ciang khua lamah ka ciah uh ciangin ah, in hong nek ngai in maw, in ka nipi hong itna pen, in hong hawh in, hong pai in ci-in ah, na pa khawng a dam hiam cih dan hong dong zel in ah, hong it mahmah in ah, tuate khawng ka ngaihsut ciang ka mitkha lua in ah, in ka phawk mahmah a, in hih ci bangin ah ko in kote nong tutpih uh a mate, in na melte uh kong muh ciang tha ka ngah uh a, ka khituite uh nong nulsak uh a maw, a kuamah peuh in ah tua teng zong lungdam ko ung. Ka ni hong itna pen kician mahmah in ah, it in ko pen ni ka nei uh pen ni hi in ah, ka ni ta uh pen sawt pian ta in ah hong nusiat maw, in kum 10 val deuh khawng pai ta in ah, in tua pen ka nipi uh in ah, tun ka pate unau bangah zong in amau numei gel a u pen lam hi in ah, patung pen a neu pen hi in ah, amah pen mate in ah, in amah le patung le ka pa bek bang om lai in ah, patung bang pen a nehno pha deuh lai in ah maw, in amah pen zong Pasian thupha hong piaksak in ah kizo ngiat mate, in tua ciangin ah, in lungdam kong thungetna zong kong pulak nop a maw, Kawlpite tungah den ciang nong etsak ding uh ka pa zong in ah Kawlpi pan ciahto in ah, in Kawlpi pan pawlkhat u le nau teng tawh na kahto in khua ah maw, in tua zong thu hong etsak un la, sanggamnu pen ngai ngiat in ah, amah pen In tu teng nung teng nung kum sung bang bel a ciah ka sanggamnu ka u Cin ngai ing, Cin na ni ngai ing ci-in a ciah ngiatngiat tangtang hi in mate. In a kihehnep zawh nang zong thu ngetsak un la, u le nau tawh zong om in ah, in khua a tu laitak hun a bawl hi in ah, amau zong ei lam nitak hun ah si uina zong nei ding hi in, tuate hunte khempeuh zong Pasian in hong gualzawhpih ngiatsak nading mate. In ka ni tungtangah in Pasian Kha Siangtho in a kuamah peuh a nusiat mate, a tu a tate ahi zongin, sanggamte ahi zongin ah Pasian hong hehnepsak ngiat nading no tengin thungetna hong phawksak un cih leh, in ka nipi ka itna tawm hong pulak ing ei, hih teng ka lungdam. Tu-in ah Nuambawi hong pai uh le, Nuambawi a gen nop bangbang mah zong ka ni khat mah manin ah, a gen nop ni dia i manin ah. Lungdam ei, tuni-in ah hih tengah lamet loh laitak ci ding. Ka nipi hun in ah hong nusiatna sungah hih tengah note in Pasian na itna hang un ah, note in hih tengah hong tutpih in ah, ka pa tung na itna hang un zong no teng tampi tak kong muh manin zong ka lungdam maw. Tua sungah tuni pen ka nipi tawh ama thu ka gen dingin ah pen tam zong gen thei kei ning maw, ahi zongin tawmkhat ka gen nop in ah, ka nipi nuntakna sungah pen amah pen a om hithiat khat le a lungnem mahmah khat hi in ah, kei bang ko nau sung pan a neu pen ka hi hangin amah in pen ka ute a it bangin ah neu pen ci-in ah hong tuam koih ngei het lo in ah, ka ute puan a piak le zong bang a le a tate i a puan luite mah hong pia vauvau den cih dan hi in ah, na hong khen ngei lo, hong tuam bawl ngei lo cih dan a, kei neu pen na leng hong lungkimsak mahmah hi cih ka lungdamna khat maw. Tua khit tak ciang amah pen thunuam ngiat bek tham lo a, ka neu lai bang uh pen aman ka ni in pen amau sai khat nei e. Sai khat nei in ah tua a neihna sungah bang, a tanu in tua a sai ngakna sungah aman a tanu theih loh kal a, soklek ci ding maw, nek theih tuamtuam bang hong hawm vauvau, hong pia sim tangtang den, amah ka ni a thunop mahmah khat hi ci-in zong ken ka neu lai hiang phawk gige ing. Tua khit tak ciangin ah pen amau pen ka pate unau pen nga, numei nih le pasal thum. Tua sungah pen amah pen u zaw mai nom in ah a naute huai siam ngiat sa in, ka pa in zong hiah ka pa tungte zong it pha deuh maw. Tua pen kei tawh ka kibat lohna khat ah amah pen a lungnem khat lai hi tiah le a sanggamte a huai thei ngiat khat hi ci-in zong ka nipi pen u zaw lungsim maw, tua thupi sa ing. Tua khit tak ciangin ah zong amau sungah pen ka pa in bang hi leh, ka nipi pen amau ko gel bek inn lama om ka hih man un ah, it mahmah ing ci-in ah, tu-in zong ka pa in zong pen aman zong vei mahmah ding ci ni maw. Tua sungah inn lam bang ka nipi a om man hanga zong pen kumsim kumsim ciah nuam ngiat ci mai ni maw. Tua zah dongah a om khat, a sanggamte itna zong a ngah leh amah a hamphatna khat zong hi sa ing. Tua khit ciangin ka nipi nuntakna sungah pen ka pa kiangah pai in hi leh zong pen ka pa in pen ko gel bek ka hih man un ci-in ah, bang a le a pai simin a hih theih zah a ka pa pen ka ni kiangah pai in hi leh zong ka ni in sa mah na gawh, an mah nekpi ci dan. Tua sungah pen ka pa kiangah zong ka ni pai leh zong ka pa in tua dan mah a neih lohpi mahmah tawh hih tantan cih pen amau unau pen kingai ngiat sa ing. Ka pa tung zong pen a sanggamte ngai ngiat, aman kei nau tum ing a cih mah banga pen amau pen a kingai ngiat le a hampha, ka nipi zong pen a sanggamte itna a ngah penpen khat zong, amah bek hi lo, numei nih laka pen amau itna ong a ngah a hampha khat zong hi sa ing. Ka ni ta tak ciang pen kei i min tap hi in ah, hih ka nipi tak ciangah ka u nu khat maw, ka u Lun i a min tap hi in ah. Tua pen kei i tappi ciang bel ong nusiat bel sawt pian ta ci ni in ah. Tua sungah pen amah pen Pasian thupha tawh ka nipi pen kum 83 le kum 3 sung khawng ahi tam maw, aman hong dampih inah tua sungah amah Pasian thupha sang, Pasian sungah nuamsa. Tua sungah a ci zong dam ngiat inah, Pasian it ngiat a hamphatna mahmah khat a pen ngai lua ing maw, ahi zonginah leitung a ding a hampha sih tektek lak paninah Pasian min phat laitaka biakinn sung pa inn sungah hong nusiat pen hampha sa ngiat ing maw. Tua ka nipi ka phawkna tua teng hi inteh, lungdam mahmah ing na vekpi tung uah. Siam le Kimboi. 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 Ka nom na, na. Pai le. Ken bel ka nipi tawh kimu ngei, khatvei zong kimu kha lo inah, ahi hang ka zak dan pen ka pate kiang pan, ka u sumte kiang pan ahi zong a maw, nipi in pen a nuntakna sungah mi a itna, a itna bekbek e maw, a hauhna hi lo, like, a tuamtuamte hi lo in a itna mah kigengen inah ken zong tua bang a le etteh huai sa lua e maw. Tua ciang tua kei kiangah itna hong lakna khat tu zan ni ka phawk khak a, ka nipi in pen tuu tampi tak nei e maw, ahi hang tua tengte lakah nidang a Kawlgam pan dial a tute a ding hong khak maw. Tua ciang a kei a ding zong, kei zong hong phawk kha, tua pen kei zong, kei a ding zong hong na khak e maw, tua pen ken tun zan ni ka phawk kik le, like, bang a ki-am lua e, hong phawk khak, you know, tuu tampi tak lakah. Tua ciang tua a itna bek hi lo in maw, ka ute bang a gengen hi leh ka nipi pen a mel ithuai ngiat maw, a lungsim mah bang a mel ithuai ci takin ithuai na mel hoih ngiat a minthang hi na. Ya, tua ka nipi Kawlgam bale khua bang a ciah kik bang ding hi leng nipi mu ding cih tua tawh khua kiciah nuam e maw. Ahi hang tun bang a na om nawn lo ding na ahi hang. Gen nuam lai om dia. Tuni-in ka u Cin in ah, a tute, a naute, a tate hong it hong ngai mahmah in ah, kei bang hiah hong piak ama letza, ama khutma ci mai ni maw, ama khutma hi mai ei a ding in ah, ama hong khak ahih manin ah, ama hong letsong khai pen, parcel pen hiah note mai-ah hong awk hi ing. Tua in ah, ka u Cin pen Pasian in thupha pia lua in ah, a taten it bek lo in ah, a pawlpiten zong it cih taka it in ah, a birthday kum 80 birthday in ah, nak bawl lo mahmah i ci a zawng kei ai ve. Biakinn pan a zawng kei in ah, tua bang dan a amau zong thungen phuai om in ah, amau tum taka pen bel a thupit bawl dan pen ei bang in ah pha zo del lo ding in ah, a tu le a tate bek in it lo a, a pawlpi tang a itpih ngiat luai kei mawk ahih ciang a, nakpi takin ah thupha ngahsa in ah, tu in ah, a tate khua ah a inn luahpa om in ah, a tum pen Zangkung ah tu in ah ama kiang tung to in ah, tua lo teng thupha ngah lua kisa hiah, Sia Hoih Nu USA a tun bang pen a lamdangpi khat in ah, kei bang Zangkung ah upna tawh kalsuan zia dan lamdang lua in ah, an nek ding nei lo ciate cih a pannate ka zak ciangin ah, nasia lua in ah, nek ding om lo. Tu in ah gen kik bangte a khitui luang kei mai bak. A gen thei nawn lo liang zah dong in ah, a lungsim ah na mahmah hi. Tua ahih manin ah, upna tawh kalsuan zia tuni dong in ah, a nu le a pa bang ci a, gah ci mai ni, Pasian thu a zuihna, a pa Ka U Lian Pum Lian in ah, galkap sung pan a biakinn a lamna, Pasian zong lungdam veve. vantung thukhenna i cih bel a tuam hi in cin, leitung a dingah ama min tawh na a sem khat pen mawk suak lo in ah, a suan a khakte tungah thupha pia veve hi cih tuni in ah, a zi tung mahmah zong thupha ngah in ah ka neu lai ka kithuah lai in ah ci mai ni in ah, tua lai in ah a gentheih dan pen an kham, an khing zong kham zo lo, buhsih zong nek ding haksa mahmah. Ko an kum khawm den in ah, ak pum khat ka inn ni uh a cimuan in ah, tua kum khop ni pen a kilawp mahmah hi zen ai ve, nuam cih ta kinuam in ah, an kum ding cih, Nipi ni an i kum dia ci, kum ding ci, ko a khat ni hong ei ci hong paipih to ciang in ah, nuam lua ka hi ciang a, tuk lai bang a pen ko a naupang teng lo hong a pai ciah ciang a, ko inn a ciah khawm, an kuang um khawm, tua tak ciang Nipi ni bang pen an ne khawm in ah, ka hi uh ciang in ah kikhop ding pen ngaklah lua. Kuang sawpa vilvil sa kipei cih taka kipei, tua bang ka mitkha in mun, Siama Niang Sum a nungak lai in bel mahmah in ah, vilvil sa in amah tha la cing, nasep la hat, na khempeuh zo, a cidam ngiat ahih ciang a, manlang mahmah in ah, ahi cih bang lo, tu laitaka kihei ditdit bang lo in ah, a nungak lai nasep la hat in ah bel mahmah hi bek tham lo in ah, ka khua sungah, lawmte cih dan, amah, lawmte lo a tate mahmah in ah, nang bel ka nu bel ka pi bang ken ah vom pian in ah ci in ah, ahi hang amah nungak lai in ah, ka u Cin zong pen ama minthan na ding thei keng in ah, Siama Niang Sum bang pen ka khua sungah a minthang khat a om in ah, Pasian thupha a ngah mahmah, a tate a angtanpih mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. Tua in ah Pasian thupha a ngah dan khat bang hiam cih leh, la phuak siamna, solfa zong pen kuama hilh kul lo a, amah le amah a sining a ci a gen mah bang in ah, tua bang in ah hong a khangto, amah le amah a khangto, laitan, tan nih zong kah zo lo, bawng cing a a sawl den khat pen Kawl lai nangawn tawh Lai Siangtho sang ong hi zen ai ve. Tua in ah tu in ah zong Kawlgam lam pan in ah buaih khat, master buaih ka pia ding uh hong pia nung ci in ah, ama nasepna tawh kizui in ah, Sia Hoih nu, a nu le a pa thupha a san dan pen, nasep peuhmah in ah, tapa Sia Kap Pul ah, zi pastor, a phongdapi suak in ah, Pasian in lamto ahihna tua bek tham lo in ah, hih Tulsa ah a tate nih om in ah, Pau Mung, Pau Sian Mung le Kam Suan Mang, ka u tu, Sia Kam tu, Kam Suan Mang hi in ah, tua pen, i Zomite lakah a kidawk mahmah khat, sum sipuai lamah ci mai ni, gen nop in ah, amau nasep bel, i theih tek sa in ah tua tawh, hong khangto in ah, tu in ah inn million a lei hi zen ai ve. Tua in ah Pasian thupha et, va et, en nuam liang in ah, a hiang ka paipih ding mi om lo ahih man in ah, kei bang a en, inn, en dia pai nuam liang cih khat, inn a neih pen Pasian thupha lianpi khat hi. Halleluiah. Tuni in ah ei zong mailam in ah tua bangma thupha i ngah theih nading in ah, Pasian maipha zong i zon tek ding Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Tua in ah hih san ah lawmte zong tung nai lo ahih teh, Muan Lian la hong pai thei lo a, Lian nu in la khat bek tawh khakna nong neihsa, la khawng na nei na. Amah la khat bek tawh khat leh hoih dia lo zong kigen man mahmah kei mah ve hong in, amah om ahih teh ci pong ve hong in, a om na leh. Om tua kei. Muan Lian la hong pai nuam mahmah ding ta leh hong pai thei lo ahih man in ah, Jesu min tawh Lian nu in ah la dawng khat tawh nipi, ngai mahmah hang i ci a, bantang a let thei hi lo ahih man in ah, aman la tawh hong kha, mangpha khakna hong sak hen aw le. kigin khol om lo in ah gensak hi leng maisak un la. Nipi tawh bel ci le sa ka kithuah khak loh hang Facebook khawng ah kiho thei zel maw, FaceTime khawng ah khat veivei kiho thei zel ci dan hi in ah, nungkum nute ni kim khat in ah nikten khat na pia mansa ming in ah bangmah ka huh zawh loh uh hang in ka lungkim tuam maw. Tua zong in ah tutung hong nusiat ka zak ciang, amah zong sihnop mahmah in ah Pasian in, sihnopna i cih zong thupha hi ei mate, gimlua kisan valval a i sih zong hamsapi khat hi in ah hong nusiat dan pen lungnophuai ka sa mahmah a, tu le tate ading in ah hong hi vat lua in ah i dip bang kawvat liang in ah, hamsa ahi hang amah ading in ah sihnuam mahmah ahih manin ah Pasian thupha ngahsa mahmah ing. Ahi zongin ah leitungah kimu nawn lo ding ahih manin ah mangpha khakna la, kimuh kik ding Sian in siam hen cih maw. Tum lua sang e mihing nuntakna, upmawh lo kal tuikhuk bang mang lel. Elcim man lo, khawlkhawm cing man lo. Khenna hun ten dai bang hong nawk maw? Kimu kik ding Sian in siam hen. Mi siangthote thawhkik ni zingsang ciang, limlang tuipi gei kikhop ciang, dahna khitui Topan hong nul ding. Hai bang ngaklang mel kimuh kik ding. Lungnopna zingsang khua vak hun ding. Sim leitunga i thuak gimnate, tua ni ciang Topa phatna nei ning. Kimu kik ding Sian in siam hen. Mi siangthote thawhkik ni zingsang ciang, limlang tuikhuk gei kikhop ciang, dahna khitui Topan hong nul ding. Kimu kik ding Sian in siam hen. Mi siangthote thawhkik ni zingsang ciang, limlang tuipi gei kikhop ciang, dahna khitui Topan hong nul ding. Lungdam ei, a kisap hun a, Lian Nu in la hong saksak zong pen lungdam mahmah ing ei. Tua teng ci-in a dang, Summangte in hong lap nawn lo, hong pai man nawn, hong pai nawn lo ding cih dan khat in a hun tua ciang hi vak in ah, Topa in i gen a hoih sunsun, thupha hong piaksak hen la, i gen khelhte Topa le note nong maisak un cih tuni in ah Jesu min tawh i teng hong gen hong thum ing ei le. Inntek lam panin ah hong gen hutak ciangin ah i pi pen a thunuam mahmah hi in ah, itna zong nei in ah, hih bangin ah, a nuntakna kum 80 val bang Topa in hawisak in ah, hong nusiatna mun zong biakinn sung cih khawng i zak tak ciangin ah, dahna kawmkal ah, a nusiat, tate ahi zongin ah sanggamte a dingin ah pen lungmuanhuai mahmah sa ing. In ah zong lungkimhuai sa ing. In ah Topa in, a dahkap a kuam a ciat, hong hehnem kim ciat ta hen. Inah tu inah pawlpi lam pan inah in hun tomno khat a hong to hi ni en aw. Pawlpi lam panin ah kei kong din theihna, tu laitak nopna dahna pawlpite in mawhpuak hong letsak hun laitak ahih manin ah hong ding vat ka hi hi. I pi pen pi zong hi in ah nu zong hi maw. In a patung hampha hong sa ngei, kum 83, kum 80 val sanggam a nei hi ci-in ah hampha mahmah hong sa ing. Den in ah a man ka muh phet in ah a len lai-in hoih ding hi na ci pah ing maw. In kei ka mit in na thei e. Tua hi in ah hong nusiat dan zong a namtui hi. Pulpit ang lum ah sih nuam taktak a a si hi cih maw. Tua khat gen kik nuam hang. Haleh tam gen kei ning in ah nopna dahna tu laitak kivaipuak zia. Nupa, pasal zi, sungsuak tate pianpih laigui zom, tua teng pawlpi in ah kithuakpih in kidahpih in ah service zong a kibawlpih ahi hi. Tua hi in ah hiah pulpit tungah dahnate lai-ip kipia nawn lo in ah thusate tungah pawlpi thukhun le ngeina bangin ah 200 tawh siatvatna thusate tungah kipia khin hi cih hong pulak ing. Tua ciangin ah pawlpi lam panin ah Tawzang thusa hong letsak Upa Nang Khan Thang hi in ah inntek lampang panin ah Pa Piang ahi hi. Tua hi in ah mipi pan zong dahpihna i ci diam aw, thuakpihna, siatvatna khuthum a kitawi tek ahi a. Tuni in ah a patungte pawlpi in ah hong kidahpih, hong kilainatpih in ah i sep theih tawp, na van gik uh, na khitui uh kong nulpih theih tawp uh pawlpi a min tawh hih service biakpiakna kong bawlpih uh ahi cih tua khat pawlpi aitangin hong pulak nuam ing. Tua hi in ah tua teng a tomkim cingin ah hong pulak hi ning in. Tuni pen Monday dinga zong kiho in, Topan lemsa hente tuni hong lemkik vat maw. In bang bai zong ah a sat lai tu zan in ah amah zong daitang dinga, amah zong a lei a tuhna hun bawl deih man ci-in ah patungin hong ho kik takteh tuni ni in ah a kikhensat ahi a. Tua ciangin ah ciah phot dingin nai 7 gel zaw ding maw cih zong ngaihsutna tampi tak lut in ah bangbang ahi zongin ah kikhawlsuak henla, mit 5 mit 10 tang zunbuk paikhuan pia mai in ah zomsuak leng ci-in ah thukimna om ciangin ah tua danin ah pawlpi in gelna a kinei ahi cih tua khat hong pulak vat nuam ing ei. Bangbang ahi zongin ah a dahte sung pan a dah diak, a kapte sung pan a kap diak, a patung bek ahi lo, tu le tate tungah, a nai a gamla, a khual a tualte tungah Topa nepna thupha, Topa hehnepna daihna thupha i biak Jesu min in ah hong tung ngiat ta hen. Lungdam ei le aw. In Topan i kihehnepnate a hehnepna cingtak hong suaksak henla, tu-in ah in ei kiangah hehnepna ah hanthotna hi zongin ah, hehnepna hi zongin ah hong gen theihna dingin ah siapa in ah amah hun pia to ni in ah, aman ama deih tantan maw, tua hun hong piak tohna, hun hong zat tohna dingin ah Jesu min tawh sam ni. Pi Kai Za Cin, kum 83 sung a nungta dingin Topan phal in, tuni hiah ama pianpih laizom patung, pawlpite i patung, a pianpih laizom hi in ah pawlpi in i dahpihna thu makaite in zong gen khin in ah, i pawlpi in ah i pawlpi mite ki-it mahmah in ah, dahna kanna om tak ciang kithuakpih in ah, nopna lungdamna i neih tak ciang kilungdampih in ah, a hoih pawlpi ah ei teng hong kaikhawm Topa'n minthanna tang ta hen. Lai Siangtho hong sim ning in ah Pasian thu tawh tha kipiakna exhortation nei nuam hang in ah i vekin ah dingto khawm in ah, Jesu min tawh hong sam ing. Ka Lai Siangtho simna ding mun pen hun ukpa in ah hong tel lian in ah lamdang sa ing in, Job Lai Siangtho sung tawh tha la khawm leng cih dan ka lungsim sungah kong kigin dan hi in ah, Job a lian 14, 1 pan 22 ciang om in ah, a vekin ka deih khit hi in, tang 5na, tang 1 pan tang 5na ciang sim ning. Mihingte a nuntak hun tom a lungkhamna tawh kidim hi. Amaute pakpalh bangin khangin keupak uh a, nilim bangin pai hanhanin mangthang uh hi. Pasian aw, tua bang lel mi kei hong en a, thukhenna a thuak dingin na mai-ah hong sam na hi hiam? Ama nuntak tan ding kisehkhol a, a nuntak ding kha phazah kiciangtan khin hi. Nangmah in na ciangtan khin a, kikhel thei lo hi. I simkhiat a humopsa Topa in tanciat an thupha hong piaksak ta hen. A nuam in a tu kik ni, lungdam hi. Pa Tungte unau, Pa Dal tawh ahi zongin ah, amaute gel le Sia Kam, Sia Tun Lian Kam, pawlpi mi a tamzaw phialin kithei in cin, tua ciangin ah tu tungah hong nusia kum 80 mi ahih manin ah pi i cih hi in, Nu Cin cih ding hi in cin, a dang teng pa ci khin i tak ciang, hihte unau pen a ki-it mahmah hi cih pen Pa Tung le Sia Kam kikholh dan in ah a mu teng in ah tel mahmah ni. Bangzah ci a ki-it uh hiam cih leh, Sia Kam US ah hong hawh in ah, amau Pa Tung tawh amau tegel pen holim a cim thei lo tuak uh hi in, bangzah ci a kingaih tuak uh hiam cih leh, Sia Kam Pa Tung a zun suak, a zun tha. Sia Kam in a kongkhak geng ngak in ah a kiho uh kitat tuan lo. Hi zen hi zo. Unau ki-itte hi in ah, i sanggamnute khawng i it dan zia a gensiam hi leng gen theih ding tampi tak om in cin, Nu Kai Za Cin, Cin Lawh Kim hi in um ing in ah, Liah Kim Boih min pua hi mate, a min tap hi mate. In, hiah Nu Cin i hong nusia Nu Cian i a tate sung pan kei bang Siamah Niang Sum, tua takte amau, hih i Tungzang khua pen ni ta cih tam bo mate, den in zong thum a kibang lo thum zakin beng aw. In, Zangkong ah ni ta cih khat nei ung in ah, tua pen Siamah Niang Sum tawh a nuai lian a hi in, a kam uh ngek mahmah, khum mahmah in, a kiho dan uh a noptuak mahmah innkuan hi cih kei bang kei theih sunsun. Tua tak ciang Bu Pian Cin hih tengah zong hong kikhawm hun zangin lamsiam mahmah, khangnote bang a lamdan bang tu dong a tuh khu phial uh hi. In Pasian min phat nuam a sa. Tua tak ciang Sia Kap Pu pen, a u pen maw le ta, Sia Kap Pu hi in ah Tulsa om cihte, amau innkuan sung thu ka tam theih loh hangin ah innkuan ki-it mahmahte hi cih tua ka gen nuam a, i sanggamte khawng it in, i nite khawng it in, tua dan a itna a nei theite innkuan khawng pen leitung a mi hampha hi. A nite khawng a ho tangtang, la mu ngei khol lo. Tua tak ciangin ah a pite khawng, naupangte a pite cih khawng a it tangtang. Ei i ki-it ding a thupi hi a, i nu le i pa, i sanggamte it ding hi a, i pa sanggamte, i nu sanggamte cih bang it theihna pen bel mi hampha, mi thupha ngah i hihna khat hi cih tua ka gen nuam a. Nu Cin ahih leh biakinn sungah J AG biakinn pawi hon, biakinn kong hon laitak ci-in ah tua ka siam in phat laitak nusia ci-in ama thu i za a, sih nuamin si hi ci-in ah tua i zak dan hi. Ahih leh amah hampha in ah ama lam, tua cih ni in ah ei teng khempeuh i thalak khop nading le a diakdiak in ah patungte, ahi zongin ah pa, hih lai mun sana om patungte tawh kinaihuai teng ahi zongin i vek khempeuh a ding ka gen tantan ka gen sawm thu bang hiam cih leh Job Lai Siangtho sungah i Lai Siangtho tangsimna ahi Job a lian 14 a thulu bang pen Job in nuntak tomno thu lungngaingai ci-in ah Bangalore ah ka siapipa un ah hih Job a lian 14 tang khatna pen kum khat sung tawntung Nilaini Bible study service in kibawl kum khat sung tawntung January kha pan December kha ciang hih Lai Siangtho bekbek kum khat sung tawntung sermon in kei bang mangngilh thei lo ka hi ve. Born of a woman is few days but full of troubles. Numei sung pana a suak mihing in hun tomno sung ahih hangin ah lungkhamna tawh kidim hi. Cih hi in ah Lai Siangtho sungah Pasian maipha a mu, Pasian ta taktakte, leitung mite kampau a dia sih nuam a si tam het lo hi ei. A masa penpen kua? Abel hi. Abel hi in ah Pasian maipha mu in ah a biakpiakna Pasian in sansak in a sanggampa khut tawh si in ah leitung mite ngaihsutna sih nuam lo hi. Jesu i nungzuite khempeuh sih nuam khat zong om lo hi. A ngawng damdam ah singtem tawh kiat cih mah, sagilo khawina suak kikhiat cih mah. Jesu nangawn zong sih nuam a si lo mate. Leitung pen sihna gam hi in ah Kawlte in ah Buddha batate in ah leitung pen haksatna tawh kipansak uh in ah tua haksatna tawh bangci kipelh ding hiam cih pen amau i kihilh bulpi uh le a hanciampi pen uh hi. Ang Buddha batate le ei Khristian i kibat lohna pen bang hiam cih leh en pen haksatna tawh leitung kipansak lo in ah leitungah haksatna sihna manang tuahna pen mawhna hang hi. Tua in hih mawhna hanga a piang khempeuh pen Pasian i thukhenna samsiatna ahih manin ah bangci bang hih Pasian i thukhenna tawh kipelh ding, Pasian bangci bang lungkimsak theih ding cih pen ei Khristiante thupat dan hi. Job in ah i Lai Siangtho simna mihingte nuntak zia pen tang nihna i sim tak ciangin ah pakpalh tawh kibang ci, pak pen hong lum in a palh in ah tua ciang nisa in gua in ama hun a bei hi ziau. Tua tak ciang nilim tawh kibang ci, man mahmah, nidang lai nai om ma in ah papite in ah, khamtung papite in ah i ni bangtan sawt, ahih kei leh vaikuan hun, vaiciah hun, sun an nek hun cihte pen a lim uh tawh, lim khat peuhpeuh tawh ciamteh in ah lim pen pai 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 in ah ama hun a bei hi ziau hi. Mihingte nuntakna pakpalh tawh kibang ci, nilim tawh kibang ci. Tua tak ciangin ah mihingte nuntakna tom mahmah napi in bang hang Pasian ama thukhenna thuak ding kei hong teel dihdih ahi hiam? Ci-in ah hih a lian 14-na bang a vekin i simsuk tak ciangin ah hih Lai Siangtho, Job Lai Siangtho a lian 14 sung sim ah upna doctrine lian mahmah khat hong piang pen bang hiam cih leh mihingte i sih khit tak ciangin ah nuntakna kisa om nawn lo hi. Gulsi tangsi bang kisi hi, ci upna hih sung pan hong piangkhia hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho i cih pen upna man zong i kingakna bulpi hi. Upna paikhialte i kingakna zong Lai Siangtho mah hi. Bangci bang kigelh lai hiam cih leh simsuk khin leng zong sau in cin. Tang 10-na ah mi si a amah maimang pah hi. Amah a beina tungta a koi-ah om nawn ahi hiam? Guntuite le tuipi tuite a kan hun om thei hi. Ahi zongin vanpi a om laitengin misite thokik ngei lo dinga a ihmutna panun khanglo ngei lo, khanglo ngei lo, tang ngei lo ding uh hi. Mihingte pen i sih tak ciang si ziau, a nuai simsuk leng singkung pen a tung hi cin si pak napi in guai pak napi in ah a zung hing lai ahih manin ah singkung a ding lamet om lai hong sial kik hi. Gun pen kang thei ziau ahih hangin ah van ah guah a zuk laiteng, meipi a kai laiteng tua gun pen tui a om kik dingin ah guah hong zu kik hi. A mihing khat i nuntakna a sih leh sial kik thei nawn lo a beisuak ahih manin ah maimang hi. Cih Lai Siangtho bulphuh in ah mihingte i sih tak ciang kisimang khin hi, cih upna hong piang hi. Ahi zongin Job Lai Siangtho a lian 19 a neu 25 pan hong sim ning in ah, Job Lai Siangtho mah hi. A lian 19 a neu 25 pan 27, Job le Job kidawngsak ni in ah. Ahi zongin a tawpna kei hong panpih ding a nungta tawntung khat vantungah a omna thu ka thei hi. Natna in ka vun a nektum khit hangin hih ka pumpi mahmah tawh Pasian ka mu ding hi. Keima mit tektek tawh amah ka mu ding a, amah in kei hong mikhual et lo ding hi. Topa in minthanna tang ta hen. Mihing hihna tawh leitung haksatna a i thuakna ahi zongin, nuntakna a tomzia ahi zongin, nuntakna in bangmah man lo tawh a kibat hun om hang, Job in ama i upna, Pasian a upna le ama lametna pen nuntakna a beina ciang tawh khawlsak loin, hih ka pumpi mahmah in ah a nungta Pasian ka mu ding a, tua Pasian pen vantungah om ahih manin ah amah tawh ka kimuh tak ciangin mikhual bangin hong en lo ding a, a ta bangin hong en ding hi ci Topa minthanna tang ta hen. Hih leitung i nuntakna a tomin a sau ahi zongin a thupi penpen ah i nuntak tawntungna ding mun vankhua le tui-ah Topa in hong khual et lo a, inntek taka kimaingat a, lungnuam taka i kimuh theih ding thaman bangzah hiam khat tawh a ciah kim Topa nang le kei hong deih hi. Job minam min kithei lo hi. Job beh le phung min zong kithei lo hi. Israel mite suan le khat a khat in zong kisim lo hi. A nu le pa zong kithei lo hi. A tate bel tanu sagih nei ci, mate tapa sagih nei ci. Ama beh le phungte theih loh hi phial mah ta se leh, a pi le pu ama i khang kisut kei phial mah ta se leh, midikpa i tangthu pen Lai Siangtho sung hong kigelh tak ciangin ah, tuni nang le kei Topan hong hopihna hong suaksak nuam hi. I nuntakna, nisim i nuntakna, haksatna i thuak zong om ding hi, nopna i thuak sung zong om ding hi. A diakdiakin ah i upna tawh i pawlpi in ah si i vui tak ciang, pawlpi dangte sivui tawh a kibang lo khat hong gen nuam ing. I vekin Lai Siangtho mah kiman veve hi. Pastor a tamzaw in ah i pawlpi ahi lo ci ning ei. Pawlpi thu tawh hong gen ning in ah a telnop ding ah. Nang lei-ah kibawl na hih manin ah lei-ah na ciah kik ding hi. Kong phum hi ci ni a kikal teng kanto pak hi leng. Ahi zong en mi siangtho khat si i vui tak ciangin ah, ei lei-ah kibawl man mah hi, lei-ah ciah kik ding Lai Siangtho man mah hi, Lai Siangtho tua tawh khawl lo-in ah, mi siangtho vantung gam ngah ding khat si a kivui tak ciang, hih a muat theih pumpi pen muat theih lohna pumpi a silh dingin, Topa Jesu a mi siangthote la hong pai tak ciangin ah, amah na dawnna ding mun ahih manin ah, hih leitang panin ah dawn ding na hih manin ah ci-in ah Jesu min tawh ki-ap hi. Lei-ah a suaksuak dingin ah ki-ap lo-in ah, Jesu a dawn kik dingin ah i guh le tang a kiphumna ngiat tua leitang ki-ap hi. Topa minthanna tang ta hen. I nuntakna hun tom i zang a, hun sau i zang zongin ute naute, tuni-in ah, Sia Michael in ah hanthotna thupi tak hong nei hi, main service sungin ah kigingkhol ding hi hang. I hun ding kithei lo hi. A hiang si pelmawh ding hi hang, i hun khat hong tung tek ding hi. Topa a mai ngat dingin, Topa a dawn dingin kigingkhol ding hi hang. Bang hang hiam cih leh nang le kei a sawt lo a, a la dingah hong paipa in ah, nu Cin in ah i upmawh loh laitakin hong nusiah mah bangin, nang le kei zong hingtanga Topa dawn ding maw, ahih kei leh i sih khit ciang a dawn ding kithei lo a, ute naute aw, Topa mai-ah kigingsa in om in ah, sawltak Paul in ah, Jesu si kivui thokik tua pa mi siangthote la kik dong pai ding ahih manin ah, na dah hun sim un, tua tawh na kihehnem un a cih mah bangin ah, tunin i dah i kahna khempeuh Jesu Khazih a mi siangthote la kik hong pai ding hi cih tawh a kihehnem dingin Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Hun om laite chairman pa tawh ap kei ni, lungdam hi. Siapa in ah thapiakna, hehnepna hong piaknate Topan a hehnepna kicing tak suaksak hen la, thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ahih leh, ziah, inntek lamte thungetsakna tawh kisai in ah, ahi zongin ah tua khit teh a tawpna dongah hong makaih dingin ah Sia Suan, Reverend Cin Za Suan i sam ding a, aman inntek thungetsak ding ama i lemsak dandan in maw, le tawp dongah hong pai Topa le maw, in cih tua aman hun khempeuh a tawp dongin ah hong la suak le cih amah Jesu min tawh a sam hi hang hi le. I vekin ah dingto ni in ah thungetna nei pah nuam i hih manin ah, inntek lamte a kilawm dia le mailam ah a kigualsak cih dahna khawng kigualsak ngei hia le, a khuanung lam khawng kigen siatsiat dei le zong, kihilhna tam na dei le zong maw, ci laulau hang ei. Ci bangin inntekte bangbang zong kigual un la, a tunga khut nga theiten khut nga ni in ah, a tawpna hong piakkhiat nek le dawnna ding tawh ken hun zawhna hong nei ning in ah, i vekin ah, i vekin thu hehnepna cing a suah theih nading thu ngen ni ei, i vekin ken a tawpna hong khut ning. Halleluiah. Halleluiah, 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 Topa. Leitungah a si dingin ka suak uh a, a mang tawntung dingin ka si uh hi cih tunin tua Kha Siangtho in hehnepna hong piaksak in. Tunin Topa, ni Cin, nu Cin a ci om ding a, pi a ci zong om ding hi. A diakdiakin patung i a pianpih a laigui zong a upi uh hi a, pawlpite in ka geelna uh om bangin Topa ka tutpih uh hi. Ahi zongin a dah a kap ahih leh Topa, mun tuam gam tuam om ding a, amah bek dah het lo kap het lo ahih manin, Hih hangin Topa nangmah in a dahkap mi khempeuh tungah a neu a lian deidan nei loin hehnepna nong piaksak ngiat dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni a Topa hanthotna mah bangin Topa Pasian kote a maimang ding hi lo a, nangmah i anglum ah a kalsuan ding laktohna a kigin nading, aw Topa, humna om lai ding hi. Tua ahih manin Topa Pasian hihte khempeuh nangmah gualzawhna, nangmah Kha Siangtho nasepna mu a, hih hangin Topa aw, a dahkap mi khempeuh, a tu a ta, a u a nau, a sanggam, a behphung khempeuh, mun tuamtuam khempeuh tungah hehnepna nong piaksak ding hih lai pan na tungah kong thumsak uh hi. Pawlpi in Topa ka hihna uh tawh a patna pan a tawpna dong nong zawhpih lungdam ko banah, aw inntek lam panin Topa nek ding piakte mahmah zong Topa, amau a ding hehnepna cing, nangma thupha a sanna, hehnepna thupha a sanna, a beinate a mawkna a suah loh nading man nangman na hong sem inla hong kithuahpih ngiat lai ta in. Tu-in ciah ding ka hih man lampite hong kem inla, accident na ahi zong, lau theihna ahi zong tuamtuam bangmah om lo a, Topa Pasian, maikal Sunday ciangin zong Topa lunglen khuangaihnate om het loin, mittui luanna, naptui luannate om lo a, hoihtak biakpiakna ka neih theihna dingun kal khatpih Topa hong cing kem inla, cina tampite damna ngah in, lungnopna ngah hun ka zat theihna ding thupha hong pia in ci-in, hih thu tengteng a nungta ka Topa Jesu Khrist ka Pasian na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen.